ni sa ga ma pa ni sa sa ni da pa ma ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga re sa ni sa ga ma pa ni da pa ma ga ma pa ma ga re sa ni sa ga ma pa ni da pa ma ga ma pa ma ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga re sa pa pa ga ma pa ni sa sa ni sa ga re sa ni sa pa pa ga ma pa ni sa sa ni sa ga re sa ni sa re sa ni da pa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa re sa ni da pa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga re sa ni sa ga ma pa ni da pa ma ga ma pa ma ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga re sa pa pa ga ma pa ni sa sa ni sa ga re sa ni sa pa pa ga ma pa ni sa sa ni sa ga re sa ni da pa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa pa pa ga ma pa ni sa sa ni sa ga re sa ni sa re sa ni da pa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga re sa ni sa ma ga re sa ni sa ma ga re sa ni sa ma ga